So hello guys, video no full watch kanya tapok dite ani channel no narok katalang mi dong ka channel no please subscribe kar dite bell icon no all press kar dite. Okay, ni dong. Let's go. Salsa ang ani logo ba kok sa jung mani jora no ani logo ano bell icon sa sa ko te. Boni bai relation no bai mana de no shungu. Okay ang saka. Ang tapok relation no ko bai me ko. Okay tamuni ma ke ang bo asumo break pun terbela ban mga relation no ko bai ne muncungnya ko. Apan boni bai anu bong kan ke relation thang dia na tamni ke bo anu belai no chala kata ang makok sa hoy yang hai pano apni pure sa ka bono akon ni relation no stang me apano tol lengi mano akon ni bai ni number man pore on kan bono text ro ya bono voice call no kai call kai ko ro sala ya ai te no mi tui mas pore ke bo ani bekamano te ang bo bekamano ke kan ni jom belai kan bekare bai le te kan ni ham sak tong layo ke sajang ga ang bono purpose kai anu na hamza dengan ini location senai mana deh ang pun ukok sama ni pore bobok sekang siring kan dong apa ang musai mana bobo anu beka rohnya hamza kan nyetong ngono te pore beka bo anero no pai dong hai pun ono kesara satang mana pore kepo saka kepo bai ang 2 years sai hamza lagi ate korong nyo kene kene nyong baksa kene hamza lagi hai pun bo tabung fan anu ko kaisa hei dong puniaro tv rok dong ngono okong na bano tapok pano saya te sipinya mambo se kamera no mansuk sa puno tibiro pari wi bo kuno saling nya soni borong bro ka mai masa nai kanya ne te already puni bangi chala bona isa sakti ni bo bai ang hamja kok sama ni poti pano sang tapok pano bo mai malai mania ko tamni ke ang bo bai ro tong bo le paro tong apani bangi ang tapok pano bo mai malai ang ko ko sak tong bona ang bai le pai ga kin nang mani sing malai bai ne hanai hai pano bonin che te hero ruk tong mani amborong no bano ko gun tong tapok pano apro malai pro ti de sano abang sai hai pano boni parani na ani bedol kolok sa tong te po ano joto ko no sao te kolok wi besa sa tamni ke bo bai bang best friend te boni joto boni tamu ya joto na no ko kolok sai tong boni khobro na joto na no te boni details joto na no ro hoi tong ta kyang sao ma ta hai pora ang shi ban ang bro sing ya tamni ke boni bakara kof tong sang shi 2 years sai kok salai mani ulong ke ang ni butini malai thai te malai ang dam ba sana tam saya abo ani bekhawan wan chuksak agi bare ni shimono jang bo bai first time kok sapro ni shimeno wan chuksak puni bai kabang ma pulai malai thoro nang mo sing ka kam tong ni bo sawano kam no habino ang sawi manam bo je puni te hero tibiro to mo ne habaro bo okong na ano sana je saya abo sai men ya puna ang agi bare shimono puni parani to ani to korok sano sajak jodo kong sibai abo ni bang ang bo okong na sak sinani nai le tamni ke bo sake ba ang buji mane bo sayang ga ke ba ang agi bare shimono ang je bo bai malai kok sa jang pura abro no puni ba bong bazar koros kai bai jeng kani ma to man no te jeng kani malai to man no bai puni ba ba sudo na shi shi me ta mo te kun pa no sa akon bu pha bo sa jeng ni charo no puron khai nya mu su sa go ba hain bang nyong sa jeng no sung pi ka ba bo nang ka bai a chala no ham ja kani bari ba sa ka i ka bai ham ja go ba ba hai pa no sa ni tv ro tong ang bo ta bu tam ki sa hoi bu jong nai bu ba sa ka bo no kana de ma ang ta bu no bazar ta pro no hospital ha bai pa yo te ni tv ro bo oning no komi ka te wa sa hospital tam bi ka ngena te wa sa piti ro sa ka ngena komi ta nai ne ang ta bu pa no ni ne jenang no ma ka ko nang jem mu sung ma ne abro khai di ani bu ba sa ka abro ke bai ba bala ken kushing a ma la te to ma ne ble ke ba pa no sa ka ma nya nang hazar stress ta khai ma ni pore pa no bro ma la ne